өлкәндәрем, әкият китабы янына әкият тыңларга сакырам идегезде. Бүген мин һеҙгә бер насар гадәт турында әкият һөйләмәксемен. Кайһы бер кешеләр был гадәттән гомер буе котыла алмай. Кемдәрдер шаярып кына моның менән мауга, ә кемдәрдер мәкерле уй менән. Урлашумы әллә? Юк, урлашыу иң насар гадәт ул. Ә был шаяру гына дип әйткәндә лә була. Белмәйһегеҙме? Димәк, һеҙҙең арала был насар гадәтле балалар юк дигән һүҙ. Әйт әле Ләсин апай. Ярай инде, зарыҡтырмайым. Данил, Рамазан, Аҡйондоҙ, Денислам, килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Килә ултырығыҙ әле. Ләсин апай, ниндәй әкиәт һөйләйһең? Әкиәттең исемен әйтһәм, ниндәй ғәҙәт тураһында һүҙ барғанын һеҙ үҙегеҙ аңларһығыҙ дип уйлайым. Алдар менән шайтан тигән әкиәт алып килдем бөгөн мин һеҙгә. Алдашыу икән. Тап шулай. Алдаҡсылар тураһында төрлө ҡыҙыҡлы хәлдәр, әкиәттәр күп беҙҙең халыҡта. Тап шундайҙарҙың береһен һөйләйем дә инде бөгөн мин һеҙгә. Дуҫтар, һеҙ ҙә уйынсыҡтарығыҙҙы ситкә алып ҡуйығыҙ да беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ. Киттек серле әкиәт иленә. Борон заманда бер Алдар исемле кеше йәшәгән ти. Ул үҙенең әҙәм затынан булған дошмандарын, байҙарҙы, хандарҙы, төрлө насар кешеләрҙе алдап туйған да, шайтан затынан да берәйһен алдайым әле тип, урманға сығып киткән ти. Урманға барып кергәс, ағасты йығып һалған да, уны ҡайыҙлай ғына башлаған икән, ҙур бер шайтан янына килеп баҫҡан ти. «Эй, һин кем?» тигән шайтан. «Нишләп беҙҙең урманда мында балта тауышы сығарып йөрөйһөң?» тигән. Ә Алдар уға нимә тип яуап биргән? Йәле беҙҙең Данил Алдар булһын әле? Мин Алдар булам. Эйе, мин Алдар булам. Бына шайтан затынан берәйһен алдарға тип килгәйнем тигән. Шайтан был һүҙҙәрҙе ишеткәс, рәхәтләнеп тәгәрәй-тәгәрәй көлгән. Шайтан затынан берәүҙе лә алдағандары юҡ әле. Кешеләрҙе беҙ үҙебеҙ алдайбыҙ, юлдан яҙҙырабыҙ. Әгәр ҙә инде юлдан яҙмаһалар, юҡ итәбеҙ, тигән шайтан. Ә Алдар тыңлап торғанда, мин ошо ағасты ғына ҡырҡып бөтәйем дә, шунан көс һынашып ҡарарбыҙ. Һин ситтәрәк ултырып тор, шайтан, тигән. Шайтан риза булған, ситкәрәк киткән дә ултырып көтә башлаған. Шунан шайтан түҙмәгән. «Һей, Алдар, тиҙерәк маташ әле, минең башҡа ергә лә бараһы урындарым бар ине», тигән. Ә Алдар, шайтан, улай ҡабаланғас, миңә булышың әҙерәк ярҙам ит, тигән. Шайтан риза булған. Алдар уны бүрәнәнең өҫтөнә ултыртҡан. Ҡулын ошо бер ярығына тығырға ҡушҡан. Шайтан ярыҡҡа ҡулын тыҡҡан. Шунан Алдар былай тигән. «Ошонда ҡулыңды тотоп тора әле. Мин шынаны һуғып ҡына сығарайым да шунан алырһың», тигән. Шайтан ҡулын тыҡҡан бит инде көтөп ултыра ти. Алдар шынаны һуғып сығарыуы була, шайтандың аҡырып ебәреүе була. Уның ҡулы шунда ярыҡта ҡыҫылып ҡалған. Алдар балтаһын биленә ҡуйғанда ҡайтырға йыйынған. Шул мәлдә шайтанға боролоп былай тигән. «Шайтан, бынан һуң хәтереңә керетеп ҡуй. Минең исемем Алдар түгел, Балтыр булыр», тигән. Алдар шулай тип әйткән дә ҡайтып та киткән. Ә шайтандың ҡысҡырыуына, илауына башҡа шайтандар йыйылып киткәндәр ти. «Ой, һине кем бындай хәлгә төшөрҙө һуң?» тип һорашалар икән. Ә шайтан илай-илай буларға. «Эй, Балтыр, Балтыр ҡыҫты минең ҡулымды», тип әйткән ти. Ә шайтандар, Балтыр ҡыҫҡанға быйыл ҡысҡырып ултырмайҙар инде, тип көлгәндәр ти. Бына шулай, Балтыр ҡыҫҡанға быйыл ҡысҡырмайҙар тигән һүҙ бына шунан барлыҡҡа килгән икән ди ул. Икенсе бер ваҡыт Алдар тағы ла шул урманға килеп, бер кәкре ҡайынды һайлап, ҡырҡам ғына тип торғанда, тағы ла теге шайтан килеп сыҡҡан да, «Әһә, эләктеңме, Балтыр? Хәҙер инде минән ысҡына алмаҫһың», тигән. Ә Алдар уға, «Шайтан, һин яңылышаһың. Мин Балтыр түгел, ә Алдарҙың үҙе», тигән.
Мәле Денислам, һин алдар булып әйтеп кара әле. Мин былтыр түгел, алдар. Өйе, шулай дип әйткән. Һине алдарга килдегәйнем әле моны дигән. Шайтан нимә дип җавап биргән? Был юлы минең кулымды бүрәнә ярыгына кыстыра алмассың дигән. Алдар, ярар, кыстыртмаһың. Тик бына ошо кәкре агасты әзрәк кенә терәп тор әле, мин кайтып алдар тыгымды алып киләйем әле дигән. Алдарның тыгы бар микән? Бар. Бардыр бит, әндәйрәк икән. Мына аллай торган әйберләр инде. Онда алдай торган әйберләр менән туп-тулылыр бит. Кыш бабайның тыгына охшагандыр әле. Бәлки шулайдыр да. Без ул алдарның тыгын күрмәгәс, әйтә алмыйбыз бит. Шайтан алдарга һаман да ышанмаган. Һин минең кулымды кыстырырга уйлайһыңдыр әле, дигән. Алдар уга булай дип җавап биргән. Юк, кайгырма. Бына каралы бул агастың бер ярык фәлән йере юк дигән. Тик ул үзе бер якка янтайыбрак тора. Ана шул тәгәрәп китмәһен өчен уны терәп тотып торырга кирәк дигән. Шайтан риза булган. Үзе теләп, кәкре гаенде терәп торып калган ди. Алдар шул китүеннән кире әйләнеп кайту турында уйлап та бирмәгән ди. Кәкре гаенга терәткән дигән һүз бына шуннан торып калган ди ул. Бер вакыт алдар теге тау башына тагыла килгән ди. Был юлы инде үзенең санаһын алып килгән. Менә шундай матур гына санаһын. Шуннан урманда утын кыркып, инде санаһына тиеп беттем генә дигәндә, теге шайтан тагыла килеп сыккан ди. Килеп тә сыккан, алдарга кычкырып та ибәргән ди. Эй, алдар! Һин был юлы мине кыркылган агас төбенә ултыртып калдыра алмассың, дигән. Әйдә, ташла эшеңде, башлай галышты, дип әйткән. Алдар шайтанды күргәс, тагыла ныграк уфтанып, эй, шайтан, сак кына алдара килә алмайһыңмы һуң? Һуң минең алдартыгым ошо сана төбендә, утын астында торып калды. Булмаһа, әйдә икәүләшеп алып кайтып бушатайык та утынды, алдартыгын алырбыз, дигән. Шайтан риза булган. Булар икәүләшеп санага менеп ултыргандар да, тау түбән выжлатып, әйеп төшеп киткәндәр. Шулай төшеп киткәнме? Шулай итеп шәп итеп выжлатып, тау түбән әйеп төшеп киткәндәр. Шайтан аптыраган. Был ниндәй сана? Алдар әйткән, үзе йөрөй торган сана. Тау башына менәһең дә, әйләндереп утыраһың да, әйдә төшелә китә дигән, шудыра һине дигән. Шайтан бир миңә дигән. Алдар ризалашкан. Тик шуның өчен һин мине бер тапкыр үзеңдең елкәңә ултыртып йөрөтеп алып киләһең дигән. Шайтан куанып риза булган. Алдар тиз генә был сананан үзенең утындарын бушатып алган, сананың төбендәге кабыгын алган, төбендәге карамаларын кыркып алган да шайтанга тоттырган. Үзе утынын йөкмәп кайтып та киткән ди. Шайтан теге сананы алып тау башына менгәндә, ултырып шуам гына тиһә, ул төпһез сана алдан шуып төшкән дә киткән. Шайтан тау башында ултырып калган ди. Төпһез санага ултырту дигән һүз бына шуннан барлыкка килгән икән. Бер вакыт алдар мейес ягып коймак пешергәндә, инде ашарга ултырам гына дигәндә, теге шайтан килеп кергән. Килеп кергән дә кычкырып та ибәргән. Эй, алдар! Буны ал үзеңнең санаңды. Икенче мине бундай төпһез санага ултыртып калдыра алмассың. Ташла коймагыңды, башлай галышты дигән. Алдар шайтанды күргәс тә, тагыла үкенгән кеше булып, эй, шайтан икәнһең. Һуң сак кына алдара килһәң булмаймы? Дигән. Инде килмәссең диеп, мин үземнең алдартыгымды ошо утындар менән бергә мейескә яккайным бит әле дигән. Төтүне сыкмай микән? Каралы дигән. Шайтан ышаныр-ышанмас кына тәҙрәнән башын һонып караһа, ысынлап та төтөн сыгып тора бит инде. Алдар һорай: "Я, төтөне бармы?" ди. Шайтан әйтә: "Бар, шәп сыга" ди. Алдар һорай: "Минең теге алдар туҡсайым күренмәйме?" Рамазан, шайтан нимә тип җавап биргән? Юк, күренмәй. Әйе,
Шулай итеп җавап биргән. Шуннан алдар, әләйһәң, мин ул алдар тугымды бunda мейесесендә эзләйм әле. Ә һин бар сык та кыек башына мен дә теге төтөнгә атлан дигән. Әгәр табылһа нитә кыскырырһың дип әйткән. Шайтан әкрен генә кыек башына менгән. Менгәс, яйлап кына төтөнгә атланган. Атлануын атланган да ул. Шуннан төтендән тонсыгып, лап итеп кире ергә килеп төшкән. Шайтанды төтөнгә атландырган дигән һүз бына шул вакыттан алып калган ди ул. Бына шулай үткәндәрем. Алдар күпме генә алдыһа, шайтан үзенең ахмаклыгы аркаһында алданган. Әкият тамам. Һезгә охшанымы? Әйе. Я, дусларым, хәзер белдегезме инде алдар тыгының нимә икәнен? Алдар тыгы бөтенләй булмагандар мөгаен. Өй зирәктәр бит әле үзләре. Ысынлап та булмаган тыгын күрһәтәм дип, алдар шайтанды рәхәтләнеп алданы. Шулаймы? Әйе. Шәп булды, шул кәрәк ул шайтанга. Әйе. Алдар насар уй-ният менән алдашманы. Шуга буның бер насарлыгы ла юк. Бары тик шаяру дип кабул итәргә кирәк уны. Ә буна мәкерле, явыз уй менән алдашырга ярамай. Күңеле шат, изге уй менән йөргән кешенең алдашырга теләге лә юктыр ул мөгаен, шулай бит? Әйе. Ә бүгенгә хушлашайык инде. Һау булыгыз, Ләйсән апай. Һау булыгыз, үткәндәрем. Һау булыгыз. Осрашканга тиклем, дуслар.